Molweni bantwana bam abahle niphilile kodwa? Siyaphila Miss wethu omhle kwaye siyabulela ngokusinona. Ndiyabulela bantwana. First of all, ndizacela nindixelele amagama wenu. Khawuqala. NdinguKhanyisani Masila. Okay, next. NdinguOnamisa Bhalana. Igama lami ndinguLilian Lamini. Okay. Igama lami ndinguSlay Queen Nompilo aka No Life Woman. Hayibo, ligama lakho elo? Yes, Miss, ligama lami elo. Nompilo, ngalake unyanisile xa esithi ungu-Slay Queen. Uxolo Miss, igama lakhe nguNompilo Bhungane. Oh, undenza isihlanqa ngokwena uthi usi-Slay Queen apha esikolweni. Kaloku Miss, bendifuna ulive limnandi igama lami. Oh, uyanandisa ngoku apha wena esikolweni. Sukuma ndikusele-principal. Lo mntwana mfundisi ndithi mandixelele igama lakhe yena uthi si-Slay Queen. Usi-Slay Queen esikolweni pho uyadelela wena ntombazana. Hamba uyobiza umzali wakho. Ungabuyi naye uzophuma ngala gate ungene ngayo. Uyadelela lo mntwana. Tata uthi uprincipal mandizokubiza. Hayibo, ndibizelwa ntoni esikolweni? Uprincipal uthi mna ndidelela uMislayo kodwa khange ndimdelele. Undibuze igama lami ndamxelela mna uba ndisi-Slay Queen. Ngubani lowo Miss Love? Ngenye ititshala efikayo phaa esikolweni. Wenze kahle wamxelela ukuthi uthi Slay Queen ukuze angathathi kancane. Asiyabe. Ngiya eklasini Slay Queen. Mina ngizothetha noprincipal. Inkosi. Ma. Hayibo, tata ungangibeka intoni apha? Ndifike ukuthi uyandibiza. Ndiyakubiza. Ingabe ngutata kaNompilo? Ewe, ndinguwe utata kaNompilo. Hayi, ungabi nexhala lo mnumzana uBhungane. Bekuyinto nje sengagoduka ukhululeke. Yabona ke ndiyaphinde ndive kuthiwa ninyandibiza lapha esikolweni ndize into yakhona. Ndizokwenza isiqiniseko kumnumzana uBhungane. Wandithatha lawa, wandithatha lawa, Hayibo mntanam, kusengathi ukhawuleze wabuya. Ewe mama, sithethe saphuma kuba ootitshala baye kwi-workshop. Kungcono xa zinititsha ezininzi zithanda ukuhamba ama-duck shop. Yi-workshop mama, not i-duck shop. Yonoo nto kuyiyo. Bekumnandi esikolweni. Ewe mama, bekumnandi kwaye sizofundiswa nguMiss omtsha. Kungcono xa ujabule esikolweni.